Үтүө күнүнэн! Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги тыл ситимэ туһунан кэпсэтиэхпит. Болҕойон олорон сэҥээрэн истэргитин ыҥырабыт. Тыл ситимэ диэн тугу ааттыыбытый? Тыл туспа өйдөбүлү бэлиэтиир икки бэйэмньи тыл холбоһуга тыл ситимэ дэнэр. Тыл ситимэ синтаксис саамай кыра кылгас, кэрчиктэммэт өлүүскэтэ буолар. Холобур, мин аҕам сүгэнэн суорар диэн этиини ырытыаххайын. Сайына көмөлөс эрэ миэхэ баһаалыста. Бу этииттэн биэс тыл ситимин булуоххайын. Мин аҕам, аҕам суорар, сүгэнэн суорар, маһын суорар, дьиэ маһын. Оҕолоор, өйдөөн кэбиһин, тыл ситимэ этии буолбат. Ол тоҕо оннугуй? Тоҕо диэтэр тыл ситимэ икки эбэтэр хас да тылтан таҥыллыан сөп. Билигин тыл ситимин сүрүн бэлиэлэрин билиһиннэриэхпит. Бастакыннан, тус-туспа өйдөбүлү бэлиэтиир икки бэйэмньи тыл холбоһуга. Холобур, үөрэх уонна үлэ, ыраас халлаан, ыҥыыртан тутуһар, кыһамньылаахтык үөрэннэ, абаҕам быһаҕа. Иккиһинэн, бэлэм сылдьар халыып, нууччалыы эттэххэ модель. Холобур, тэҥҥэ холбуур ситим, баһылыыр ситим халыыптара киирэллэр. Үсүһүнэн, этиини ааттарарга таҥарга төрүт буолар. Холобур, ийэм үтүө сүбэтин истэбин. Төрдүһүнэн, саҥа холбуу тылы үөскэтэргэ бэлэм халыып быһыытынан туттуллар. Холобур, куолу хаата, дьоҕур талаан, хайыһар суола, уҥуохтаах отон, тимир баппыт. Бэсиһинэн, тыл синтаксистии тутулун уратытын көрдөрөр. Холобур, мин ийэм, мин ийэм маллаах иһитэ, мин ийэм маллаах иһитин хаппаҕа, мин ийэм маллаах иһитин хаппаҕын ойуута. Тыл ситимэ састаабынан судургу уонна уустук буолар. Судургу этии икки тыллаах, уустук хас да тыллаах буолуон сөп. Судургу ситим түннүк уота, тардыылаах оҕус, төрөөбүт норуотум, эдэр киһи. Уустук ситим төгүрүк сирэйдээх уол, дьиэбит түннүгүн уота, ыам ыйын сарсыардата, быстах санаа содула. Тыл ситимэ этиигэ хайдах туттулларыттан көҥүл эбэтэр сомоҕо буолуон сөп. Көҥүл ситимҥэ тыл көҥүл суолтатын сүтэрбэт, талбыт ситимҥэ киирэн иһэр кыахтаах. Көҥүл ситим, өҥ сыл, төрөөбүт сир, саҥа кулууп, ыраас түннүк. Сомоҕо ситим, сир түннүгэ, ыт атаҕын тутта, ынах тыла, үрүҥ эһэ. Маннык ньыманан ситимнэһэр холобуру булуоххайын. Салҕыы сомоҕо ситим холобурун булуоххайын. Саха тылыгар тыллар этии эйгэтигэр араастык сыһыаннаһаллар. Онон тыл ситимэ икки аҥыы бөлөхтөнөр. Тэҥҥэ холбуур ситим уонна баһылыыр ситим. Тэҥҥэ холбуур ситимҥэ тыллар тэҥ оруоллаахтар. Онон этии биир уустаах чилиэнэ буолаллар. Ситим тылынан, интэнээссийэнэн, лаах, дыын сыһыарыылар көмөлөрүнэн ситимнэһэр. Холобур, сылаас, сырдык хос, ырыа, хоһоон иһиллэр. Иһити остуолу сотон, ийэбэр көмөлөһөбүн уонна уруокпун ааҕабын. Маннык ньыманан ситимнэһэр холобуру булуоххайын. Баһылыыр ситимҥэ тыллар тэҥэ суох оруоллаахтар. Манна баһылатар тыл баһылыыр тылтан тутулуктаах, суолтатын быһааран, толорон, ситэрэн-сиһилээн биэрэр. Ону баһылыыр тылтан баһылатар тылга ыйытыы туруоран чуолкайданар. Холобур, үөрбүт сирэйтэн үчүгэйи билбэппин. Ханнык сирэйтэн? Үөрбүт сирэйтэн. Тугу билбэппин? Үчүгэйи билбэппин. Туохтан үчүгэйи? Сирэйтэн үчүгэйи. Баһылыыр ситим холобурун булуоххайыҥ. Баһылыыр ситим түөрт араастаах. Салайыы, тардыы, сыстыы, сөпсөһүү. Баһылатар тыл баһылыыр тылга уларыйбакка эрэ холбоһор ситимэ сыстыы дэнэр. Холобур, баай айылҕа, уонча хатыҥ, ыллаан саҥарар. Баһылыыр тыл тардыы сыһыарытын ылар ситимэ тардыы дэнэр. Холобур, оҕонньор тайаҕа, хатыҥ сибирдэҕэ, төгүрүк остуолбут атаҕа. Баһылыыр тыл баһылатар тылы сөптөөх түһүккэ туруорар ситимэ салайыы дэнэр. Холобур, уруокка бэлэмнэнэбит, биэһинээн үөрэнэбит, кырдьаҕастан ыйыталас. Баһылатар тыл баһылыыр тыл халыыбыгар сөп түбэһэн уларыйар ситимэ сөпсөһүү дэнэр. Холобур, оҕо ыллыыр, кыыс күлэр, кустар кэллилэр. Оҕолоор, сахабыт тыла олус баай, умсугутуулаах, дириҥ ис хоһоонноох. Күннэтэ төрөөбүт тылгытын үөрэтиҥ, элбэхтик кинигэтэ ааҕыҥ, баай тыллаах-өстөөх дьон буола улаатыҥ. Болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Көрсүөххэ диэри!